Saga de Harry Potter en DVD, en una edición metálica especialmente diseñada, bueno, en nuestro país, o al menos la letra esta es serigrafiada en castellano, ¿vale? Donde pone colección completa en nuestro idioma. Y además en el lomo también, que parece ser, aunque yo todavía no lo he abierto, que esto es una pegatina. Ya lo veremos ahora cuando lo abramos, ¿vale? Harry Potter colección completa de 8 discos. Recordemos que son 8 pelis, son 7 libros, pero como el último lo dividieron en 2, pues es Reliquias de la Muerte parte 1 y parte 2. Esta es la parte de detrás, por debajo. Y ya está, ¿vale? Ahora la vamos a abrir. Y a ver bien cómo es por dentro esto. Está claro que lleva un papelillo de estos que podremos quitar. A ver si no se me resiste mucho. Este ha sido fácil. Este plástico ha sido fácil. Vale, ya lo tenemos. Entonces intentaremos, supongo que llevará, como siempre, unos puntines de silicona aquí arriba, que vamos a quitar, y ya lo tendremos. Y uno aquí abajo. Clic. El papelillo que ahora nos detendremos a mirar, pero esta vez voy a ir adentro. Vamos a ir al interior. A ver. Vamos a ver. Los discos. ¿Cómo viene esto? ¿Cómo viene esto? A ver cómo viene esto. Vienen varias palas, vale. Entonces en la primera tenemos aquí pues Harry Potter y la piedra filosofal, la primera. Harry Potter y la cámara secreta, el segundo. ¿Cómo va esto para desengancharlo? ¿Va bien o no? Sí, porque al ser plástico, no ser muy duro, pues esto salta bastante fácilmente. Y la otra parece que también. Vale, el disco de la 1. 147 minutos. Por ahí. Vale. Luego, Harry Potter y el prisionero de Azkaban, Harry Potter y el cáliz de fuego, la cuarta. De repente aquí encontramos que pone el disco 1, que será la Orden del Fénix, ¿vale? Aunque no me pone edición autorizada para alquiler. Esta, ¿vale? Y la otra es el misterio del príncipe. Y llegamos a las dos últimas, Reliquias de la Muerte parte 1 y Reliquias de la Muerte parte 2, ¿vale? Lo especifica pues aquí en pequeño, pero lo especifica. ¿Veis? Aquí Harry Potter y las Reliquias de la Muerte parte 1, que es mi favorita de la saga, y la parte 2, que tampoco estaba mal. Vale, y esto es, y por detrás también nos detalla, bueno, los títulos de crédito principales de cada una de las 8 películas, ¿vale? Y lo que vamos a hacer ahora es mirar bien qué descripción de audios nos pone y de sinopsis incluso en el papelillo de detrás. Vale, está chulo el pack, es chulo. El año 1, Harry Potter y la piedra filosofal. La mágica aventura comienza cuando Harry Potter es invitado a asistir al colegio Hogwarts de magia y hechicería. ¿Y qué idiomas lleva esto? Pues en Dolby 5.1 lleva inglés, castellano, portugués y luego unos subtítulos en inglés, castellano y portugués también. El año 2 es Harry Potter y la cámara secreta, como ya sabéis, coches voladores, árboles que boxean y un misterioso elfo doméstico que avisa a Harry del gran peligro que le acecha en su regreso al segundo año. El año 3, ¿vale? Harry Potter y el prisionero de Azkaban. Harry debe enfrentarse a los dementores chupadores de almas, superar en astucia a un hombre lobo y aprender la verdad sobre el prisionero fugado de Azkaban, Sirius Black. Los audios que lleva esto es en 5.1 castellano e inglés, catalán también, y luego subtítulos en castellano, inglés y catalán. Creo que me he saltado lo del
año 2, que es de idiomas 5.1 inglés, castellano y subtítulos en inglés, castellano y búlgaro. Luego pasamos al año 4, Harry Potter y el Cáliz de Fuego. Harry debe vencer a un mortífero dragón, a fieros demonios acuáticos y enfrentarse a un laberinto encantado solo para encontrarse a sí mismo en las crueles garras de el que no debe ser nombrado. Idiomas castellano-inglés y subtítulos en castellano-inglés. Pasamos al año 5, Harry Potter y la Orden del Fénix. Cuando pocos creen que Lord Voldemort ha regresado, Harry debe entrenar en secreto a sus amigos para la batalla mágica que se avecina. Idiomas castellano-inglés, catalán y subtítulos en castellano-inglés, catalán y portugués. Año 6. Harry Potter y el misterio del príncipe. Con Lord Voldemort oprimiendo cada vez más a los mundos Muggle y mágico, Harry y Dumbledore trabajan para encontrar la llave que debilite las defensas de Voldemort. Idiomas castellano, inglés y catalán. Subtítulo castellano-portugués y codificado para sordos en inglés. Año 7. Pasamos a la parte 1, que es la que más me gusta. Harry Potter y las Reliquias de la Muerte, parte 1. Harry, Ron y Hermione se disponen a localizar y destruir el secreto del poder de Voldemort, los Horrocruxes. Los tres deberán confiar los unos en los otros más que nunca, pues las fuerzas del mal amenazan con separarles. Idiomas en castellano-inglés y en catalán y subtítulos en castellano, codificado para sordos en inglés. Y finalmente, el año 7, parte 2, Harry Potter y las Reliquias de la Muerte, el épico final, la batalla entre las fuerzas del bien y del mal del mundo de los magos. Nunca ha habido tanto en juego y nadie está a salvo, pero es Harry quien debe hacer el último sacrificio para enfrentarse por última vez a Lord Voldemort. El final ha llegado. Idiomas castellano-inglés, catalán, subtítulos castellano y codificado para sordos en inglés. ¿Vale? Este se lean del producto en cuestión. Y nos faltaba ver la pegatina, hemos dicho, que yo creo que lo es, aunque no sé, pues no. No parece que lo sea, ¿no? No, tiene como parece un relieve o algo. Diría que no, pero no estoy seguro. La verdad es que no quiero rascarlo. No, diría que sí. Sí que lo debe ser. Sí. Bueno, sea como fuere, es que no quiero rascar demasiado, pero yo diría que sí. Que esto de aquí se puede desenganchar. De hecho ya le he dado un poco con la uña y ya le he dejado una pequeña marca aquí, con lo cual supongo que serigrafía no será. Sí, esto es una pegatina. Esto es una pegatina. Pero bueno, todo lo demás sí que es metal. Metal no demasiado resistente, pero metal, ¿vale? Y con sus relieves aquí en la portada que podéis ver. Y la parte de detrás, pues, bueno, es sobrio, ¿vale? Y una vez abierto, pues, así quedaría. Voy a poner un poco más lejos y ya está. Tin, tin, tirin, tin, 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 tirin, tin, tin, tin. Que os vaya muy bien a todos y a todas. Y hasta la próxima. Cuidaros muchísimo. Tin, tin, tirin, tin, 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 tin. Din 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 din.